Ngakayehla isimo nje ukuthi ngathi uyazitshontsha nomuntu engiphila naye. Nkosi yami. Ngatshela umakhelwane ukuthi mawuphuma umngani wakho uyangena athathe lo muntu aphume naye. Jesu. Hey, ngathi hayi mana ngeke, hayi bonke lo mangathi ngiyumbuza wacamba ukuthi ngizolwa. Wakhipha isibhamu ke. Sanibonani, Molweni, Dumelang. This is TVC, Pastor's Kids, Growing with Expectations. This is your host, Ulindwe Mdlalose, who is a PK. I'm sure most of you know my story. I was a PK who was never content. I always envied other people's life. And then I was introduced into drug trafficking. I traveled all around the world. Then in 2012, that's when I had a serious problem. I got arrested in Argentina. My life turned around from there. I said, "God, I need you to intervene." So this is the reason why we are here to talk about these testimonies and journeys. Today, we are so blessed. Indeed, we are highly, highly favored to have a powerful man of God, Pastor Motaung, who is a founder of Ekurhuleni Gospel Choir. Indeed, is going to take us through his journey. Shalom, man of God. Yebo guys, siyabingelela. Yes, siyabonga ukuba nawe. Amen. Yes, can you kindly introduce yourself and tell us about your background, sir? Oh, igama nguSibusiso wakaMtawu isibongo. Ubaba ozalwa eWhiteville khona la eBinoni. Ubaba othanda uJehova ngendlela emangalisayo. Indoda edlulile ezimeni. Labathi akudlulwa bengidlula ngomusa nje kuphela. Umusa. Siyabonga. Indeed, umusa, singasho kanjalo, nami ngingafakaza ngithi umusa kuphela. Ngaphandle komusa we cannot make it. So namhlanje uPastor Mtaung uzosixoxela ngejourney yakhe because naye khona la uNkulunkulu amthathe khona wamsusa khona njengoba simbona namhlanje usuka kude nohambo naye uNkulunkulu wakhe. So today uzosixoxela kabanzana nje ukuthi uNkulunkulu umenzeleni because masithi ungithathe la wangibeka la, indeed kuba ne-testimony lapho. So uzosixoxela ke, he's gonna take us through uhambo lwakhe nejourney yakhe noSimakade. Nceku yami, hayi ngicela nje ukuthi ukositshele nje ukuthi ijourney yakho because hey, sibuye ey'ntweni. Hey, kakhulu. Kumusa kakhulu. Kakhulu. So sizothanda nje ukuzwa ukuthi uNkulunkulu ukwenzeleni. Hey, Nkosi yami. Engingacala ngako nje ukuthi hayi, mkhulu Simakade. Kakhulu. Mkhulu indlela engikhule ngayo. Benginethemba but ingazi ukuthi ithemba lami longifikisaphi. But emuhle uNkulunkulu, ngichubeka kanjalo ke. Kunezimo eziningi ezavela empilweni yami. Ngindoda engazi ukuthi ngizosiceda isikolo or angeke ngisicede na. Ngoba ngindoda nje engakhuliswa ngabazali. Eish. Bangekho. Ngindoda ezamayo ukuthi ngilale ngidlile. Ngindoda enginobomamkhulu but abayiphilelayo nabo ngoba banama family. Ngihlala nogogo. Ngafika ke isikhathi sokuthi ngidecide ukuthi ngilence njengomjida nami waselokishini. Hey futhi, Nkosi yami. Hawu ke, hayi cha, ngangena ey'ntweni, ngacala ke manje ukuthi hayi, uyabona mawukhula mosesha ufisa ubona abanye abantwana bathengelwa amabhayisikili wena unganawo. Hawu, ngacala lapho ngathi hawu, ngiduze nabelungu mos, ngaswela ibhayisikili ngilibona every day. Nceko. Ngacala lapho ke uganga kwabantwana ke, hawu, ngithatha ibhayisikili, hawu, ngibuya nalendlini, hey, ulitholaphi? Hayi, ibhayisikili, hayi cha, ngipho omunye umlungu bengenza ingadi lapha ngabanjalo ke. Hayi, ngilokele ngichubeka ngezimo up until ngahlangana nomama abambiza ukuthi uPastor Mabona. Uye ke umuntu owangihlanganisa noSimakade, wathi na indlela man, cela usivakashele ngoba benginsizwa nje ethanda ukucula kakhulu emakhwayeni lawo ezandla. Wangithatha ke, ngathi mangiqala ke ukungena eHope of Glory, ngaqala lapho ke ukunderstand ukuthi uJehova ubani. Ngachubeka ke. Ngalompilo isikhathi masi amalokele ngikhula, uyazi malokolo okhula ngaba mfana man, hey, ngibona obusise ngakaze ngababona Nkosi empilweni yami. yami. Ngathi, hey, labazalwane bageza ngani? Ngangena ke imeni ke emuhle ke uNkulunkulu, benginsizwe nediscipline, kodwa ngiganga nje kahle njenga wonke umuntu nje. Kayenzeka ke umusa ukuthi uyangifikela kakhulu, kwathola ukuthi angilaleli. Uma ngifikela umusa, ngisachuba ngendlela engichuba ngayo. Ngayehlela isimo, umfana engikhonza naye kwi close friend yami yangidubula. Hayibo. Yangishanga 8 bullet, ngahlala ku wheelchair Nceko. for 4 years. Bathi angeke uphinde uhambe. Hey, inhliziyo yami khathazekile, ngingazi ukuthi ngiyohlanganisa ini nani. Emuhle njalo uNkulunkulu, after 4 years ngacala ngava ngifeel ukuthi man, khona into eyenzakalayo. Ngacala ke ukuphakama. Ngathi mangiphakama, ngathi angisasuki kuSimakade. Ngacala ke i-Ekurhuleni Gospel Choir. Ngachubeka ke, ngacala bengumuntu kakhulu ukuthi mangisebenza, by professional I'm a engineering programmer. Ma ngacala ke ukuthi whatever engikutholayo, ngacala ke ukunikela, fundisa abantu. Umuntu ushoda ngempahla, ngemthengele, ushoda ngechathulo zesikole, ukudla, ngilokele ngithenga. Kanti umasipala ungibhekile, wacala ke wangibiza, wathi lento yenza yinhle, sicela uyiregister. Ngayiregister ke i-The World Against Youth Unemployment, edume nge-Change Your Life. This yenza 10 years. Ngayiregister ngonyaka oyi-1 ne-Ekurhuleni Gospel Choir. Ngacela ke lapho impilo ke yaqala ke manje, ngabona ngathi yonke into right. Hey, ha, ngabona impilo lokho lichubeka. Hey, endleleni kanti uSathane ungibhekile. Bhekile. Ungibhekile uSathane ke, kayehla izimo ebengasicabanganga. Ngacala ke ngangena, ngathi hayi, lenkolo i-right, mara khona into eshodayo. Nkosi yami. Ngacala ke, hayi, ngathi hayi, ake ngiphume njengendoda nami, ngithola ukugeza. Hawu, ngathola ukugeza, angabona izinto mani ngathi ziyathembisa. Hawu, ngachubeka ngathenga itruck, thenga iMercedes, ngabona impilo. Hawu, ngitheni la sengifocusa khona kuNkulunkulu, kashabalala konke. Kwakhosta ukuthi kumele ngichoose manje ukuthi ngihlala ngapha or ngihlala ngapha. Ngahlala ke kuSimakade up until namanje. Bekungasilula kakhulu, bekungasilula kakhulu, yeah. Nkosi yami. So Ncebo, ngiyakuzwa ukuthi ukuze uhlale ku wheelchair, it was because of i best friend yakho. Best friend yami. Eyakushaya how many bullets you Eight said? bullet. Eight bullets. Khonza naye, ngiphila naye. Ngifuna ukungena lapho ukuthi uke usinike ipicture kahle ukuthi manje yini ke lephusha lo brother ukuthi abe nalenhliziyo embi kangaka yokuthi nje isibhamu sikhipha zakushaya amabullet awu8. Isukelaphi lento yokuthi manje makakubheka abone lo muntu ukuthi, hey man, sengathi phela bekakususa emhlabeni kahle? Abekangisusa, angasi aware, bekungathi uyadlala, ngoba uyazi isimo esayehla, ithi ngibeke nje indaba. Amen. Ngakayehla isimo nje ukuthi ngathi uyazitshontsha nomuntu engiphila naye. Nkosi yami. Ngatshela umakhelwane ukuthi mawuphuma, umngani wakho uyangena, athathe lo muntu aphume naye. Jesu. Hey, ngathi hayi mana, ngeke, hayi bonke lo mangathi ngiyumbuza, wacamba ukuthi ngizolwa, wakhipha isibhamu ke. Oh Jesu. Awu, kaba yiloko ke, hayi cha. Hey, kaba into ebhlungu nje empilweni yami, kaba into ebhlungu empilweni yami kakhulu. Kodwa sibonga amandla, sibonga uNkulunkulu emuhle ukuthi ubuse uconfirmekile ukuthi umuntu ozohlala ku wheelchair, but look at the grace Eish. that God has showed you. Sizophakamisa amandla, sisasho njalo sithi la ku Pastor's Kids Growing with Expectation, it is all about his grace, because kuumusa uNkulunkulu khona. Ngithanda ukusho kubabukele emakhaya ukuthi never ever doubt uNkulunkulu. I mean, this is a living testimony for someone owashutwa nga 8 bullets, waconfirmwa udokotela ukuthi wena you will be nje ku wheelchair for the rest of your life, because this is what they say to us. But look at what God has done today. He's a powerful man of God. He is working for God. He is winning souls for God through this testimony. I know maybe abanye benu bebangazi, but namhlanje they will understand ukuthi why agijima kangaka ngokusebenzela uNkulunkulu. Ha, Nkosi yami, Nceko. Hayi. Ngiyakuzwa ke noma ke sowuqhubeka ngaso ke istory. Eh. Usho ukuthi uNkulunkulu wakubusisa. Wakubusisa, but still ngoba uSathane uhlela khona, uhleza khona. Eish. And enye into engiyibonayo, nceku yami, ukuthi asineliseki. Eyi, kakhulu. Because you were supposed to say thank you God, at least life yakho yashintsha, uNkulunkulu wakunikeza, usukile naku wheelchair, but because of sihlezi sifuna more, wabona ukuthi ngcono uphume ke manje uyogeza njengamanye amadoda. I think you said so. Yeah. Waphuma ngendlela ekulaba abanye abaphuma ngazo. Can you take us through nalapho? Can you make us to be clear ukuthi mawuthi uphumile, nceku yami, uphume washona kwendaweni ezinjani? Because here we are sharing about our testimonies and we need to be clear about it so that omunye osesimeni esifana nawo, because I believe ukuthi ababukele emakhaya bayaphila through these testimonies, because already kunama testimonies ashoyo ukuthi wow, we thank God for this podcast. So this is the reason why we are here. So ngicela ke ukuthi usitshele kabanzana ukuthi lokuphuma kwakho, uthi bhode, bowubhodele inceku yami? Hayi, Kwenzakaleni kahle kahle? Ncebo, yazi mo indoda, kufika izimo la uthi uma uhleli phansi ubone ukuthi ayisalingani nawe. Nkosi yami. Ayisalingani nawe, ukhohlwe umuso wakuvelela Hey. because ufuna lokufuna ngaloso sikhathi ke. Hayi, ngahlangana nomunye umama, wathi kimi, "Hey, ngiyakubona izinto asahambi like before, kenzakalani?" Ngathi, "Hey, nama ngazi kenzakalani." Wathi, "Hayi man, khona umuntu engimjwayele ongakusiza, ongayenza izinto ukuthi zenzakale." Ngathi, "Hayi, akeze, but akusumuntu othwalisanayo." Wathi, "Hayi, uthatha nje ugeza, uphuma uhambe." Hawu ke, hayi, ungathatha ngaya lapho kulo baba, kumama loyo, ngakhulumisana naye. Hayi, umama cha, wanginika into zakhe, awungaphuma. Hayi kona, eqinisweni zayenzeka izinto, ngawubona umagic uyenzeka. Jesu. But isikhathi masiya ngabona kuthula. Why? Bese bengifaka inyawo ngapha Oh, Nkosi ey'ntweni zami, yami. ngifaka inyawo ngapha kuJehova. Kwathola ukuthi manje ifocus seba ngapha kakhulu, uyangidinga uSimakade. Ngathi hayi, ithi ngeke ngime kancane, ngijampele ngapha. Ngajampela ngeke ngapha ke kulesimo nakhona. Ukuze ngijampe ngapha, hey, ngafikela umusa man. Nkosi yami. Ngafikela umusa. Uyazi ma indoda, mawuhamba uyehlwenyuka ufuna ukungena ethandweni, kuba nzima kakhulu ukuthi uyithole into yangempela. Nkosi yami. Hey, uNkulunkulu wangibusisa Amen. ngenkosikazi. Awu. Awangibusisa ngenkosikazi uNkulunkulu. Yahlala phansi nami, shuthi yangistudisha, yabheka impilo yami, yabona ukuthi hayi, le mina ngeke ngimele eceleni lakhe. Shuthi makahlela ayi-one, I'm sure wakhuleka noNkulunkulu ukuthi cha, le ndoda ayidecide ukuthi ingapha kuwe or ingapha entweni zayo. Kwathola ukuthi makafika kimi, mahlala phansi nami, bekungasese uye, sokuNkulunkulu ucobo lwakhe. Amen. Ngamuzwa, ngava nje ngivuma yonke into. Ngaqala lapho ke ukufocusa kuSimakade Nkosi yami. up until manje. Amen. Ayi. Esikuphakamisa kakhulu ukubonga nje ukuthi uNkulunkulu uthembakele. Kakhulu. Yazi, in most cases thina abantu siye siyamphoxa. Kakhulu. And simenza ngathi, inceke, uNkulunkulu makathi ama plans wakhe are to prosper us, not to harm us. Simenza umuntu omubi makakhuluma lapha kuJeremiah. Simenza ngathi lento ayikhuluma yakayazi because we don't want to wait upon him, because isikhathi sakhe is the best time Kakhulu. for wonke umuntu. Kakhulu. So siyafunda kakhulu, viewers at home, ukuthi it is good to wait upon the Lord, because masizwa itestimony yenceku ithi kuze kwafika owesifazane obekazana noNkulunkulu, because we thank God for your wife. We thank God, may the Lord continue to increase her, because if it wasn't for her, nceku yami, mhlambe ngabe sikhuluma kuye ngiyena namhlanje, but because of her life wafika wakhanyisela, wakhona ukukhetha, because you cannot be elunye unyawo libe ngapha, elinye libe ngapha. You ought to choose indlela eyi-one. So siyabonga kakhulu. Ayazi ngithinteke kakhulu because kahle kahle ubuya kude, ubuye ey'ntweni, Kakhulu. usize uSimakade. Hayi, kakhulu. So now I will give you this opportunity ukuthi as a man of God, kumbukeli olalele, okubhekile manje, what can you say? Engingakusho, engacala ngako ukuthi izimo azifani, ngiyavuma. And izimo ziyehli ngendlela efanayo. Ma engakusho nje ukuthi cela ubambelele, isimo sivuma, isimo singavumi. Enye into futhi engibhacile, engibonile, imilando iyasilandela empilweni yethu masilokele siphila, izinto zingahambi kahle. Ma enga-advise ngayo kakhulu ukuthi ngicela uhlole nalophila naye ukuthi ngempela ulo lethelwe uNkulunkulu owakho. Why? Because i relationship, it's a place yomuntu ofuna ukutshintsha. Amen. Akusindawo yokuzwisa Hey, ubuhlungu. Nkosi yami. It's a place ye peace and harmony. Uthi usimakade ababili mabahlangene baba into e-one. Umfazi endodeni ukukhanya, indoda emfazini iyisibusiso. Ma immediately izinto zingayenzeki ngendlela efanele, hlola ukuthi la ume khona, la ukhona, indlela eright na. Nkosi yami. Iloko engakusho nje. Wow. Yazi nceke, waze wavusa. It's like manje you bringing up another topic yokuthi hlola kuma relationships. I think this is so powerful because really a lot of people are going through challenges kuma relationships wabo. Umuntu athi, "I don't know whether I've made a mistake ngokuthi ngishade lo baba or ngishade lo mama." It is because of asithi masihlangana nama partners wethu, we don't involve God. It's true. Senza ngokuthi, "Hey, ngiyamthanda." Uya ngale feeling oyifilayo, but you don't know ukuthi uNkulunkulu uyayi-approve na le marriage or akayi-approve. Ngiyathemba ukuthi siyafunda. Ngiyathemba ukuthi indeed ngempilo kamfundisi uMtaung namhlanje kuningi kulesikhathi nje esishort asakaxoxe ngaso itestimony yakhe, mina kuningi engikuphick-uphile. So angazi ngathini. In fact kuvuka okuningi, nceke wami, because uyinceku yabona. Mohleli nenceku, kuvele kuqubuka okuningi, kuvele kuqubuka okuningi throughout Iqiniso. This journey. Umuntu owaziwayo, umuntu abantu abathembele kuye kakhulu, gospel, iEkurhuleni Gospel Choir. Ya, siyabona ukuthi uNkulunkulu really ukubizile. So okungijabulisa kakhulu ukuthi I'm sure, nceke yami, ukuthi le testimony yakho abaningi abayazi. Kakhulu. Bazothuka kakhulu, namhlanje. Kakhulu. So kusho khona ukuthi uNkulunkulu khona into ayenzayo khona, uNkulunkulu la kubizela khona, nceke yami. Amen. So angazi, I think i testimony yakho, ngibona indlela ehambe ngayo. I'm not going to want to prolong it, but I believe ukuthi sokushilo konke, nceke yami, and I believe ukuthi yilento esenhlizweni yakho obowuthe namhlanje ufuna ukusharela yona. Amen. So singakayi emaphethelweni ke we program yethu, all I want to say, because ngithe mangilalela, ngibheka ama comments, kwavuka kumina ukuthi I need to make this statement. Yes, we are PK's program, Pastors Kids Growing with Expectations. I mean, mhlawumbe abanye bayabuza ukuthi how we are expecting to hear from the PKs, but now it has diverted to another a route, because the last episode we were having another powerful man of God, uSkim GP. The reason why we will keep on having these powerful men and women of God, it is because of throughout ama conversation lawo esibe nawo nama guest wami lawo bewakhona obokuwa ama PKs, atriggerishe more zeal and more interest and more testimonies through their stories, because men of God are coming and are approaching me ukuthi, "Hey, kuyashisa lapho," and we want to come as well and share our testimonies. So I want to say ukuthi this platform, it is a platform whereby siphakamisa amandla kaNkulunkulu. Take out mhlawumbe ifocus yokuthi you are expecting to see ama PKs. God is directing this podcast manje ngendlela yakhe, because there are lot and lot of issues and challenges out there. Sikhuluma ngezinto ezenzakala emabandleni whereby abafundisi nabo they want to come and rectify some of the mistakes ezenzakalayo Amen. enceku emabandleni. So uNkulunkulu ukhulume nami ukuthi share this message to say we are still going to have more and more men of power and men of faith and men of wisdom and women of wisdom and power and faith coming to our podcast in order ukuthi nina balalele emakhaya nihileke. We believe ukuthi nihleli lapho nindlule ezintweni. Abanye benu nilimele, nilahlekelwe ihope necourage. So the reason why we are here is to bring the hope, is to bring i-restoration, is to bring nemvuselelo ey'mpilweni zethu. Ngizokunikeza nje i-last opportunity as we are about to fold and close ingxoxo yethu, a man of God, to bless ababukeli emakhaya and also to give you the opportunity to say ukuthi utholakalaphi, because I believe ukuthi from now on bazofuna ukukulandela abantu, because kunabantu abazothi, "Hey, nami ngila kulesimo saka baba umfundisi." Over to you, man of Hayi ke God. Babukeli, ngitholakala kunamba bayibiza ukuthi 079 968 968 0, 079 968 968 0. Ngiyatholakala na ku info@ekurulenigospelchoir.co.za. Uzongithola ku YouTube, uzosithola ku TikTok, uzosithola na ku Facebook, and kuningi esikwenzayo kakhulu. Mawulokhu lusilandela from January up until manje, sesitholela abantu almost 60 imisebenzi permanent, imisebenzi ku program yethu. Asikhethi nama members khethi weEkuruleni, either ubuye umziyoni or usonta kumapostola or Anglican, wamukelekile ku-Ekuruleni Gospel Choir. Engingakusho nje ukuthi cha, bambelela kuJehova. Amen. Amen. Yabonga, and may the Lord continue to bless you and increase you. Goodbye. Shalom.